Horas marihita saluhutna, tapada di maruhan ang pikirata lato mangihon hata ni dipata, martang yang mahita. Asiniruhan itu hatta Yesus Kristus ma, nasa totong mga ramuti hamu di bagas at tikyon, lato mangihon hatana. Amen. Hurian itu hatta, tatangihon mahata ni dipata, nagabe turpu jamita tu pertangyangan, ima epistel Minggu Trinitatis, di tanggal 12 Juni tahun 2022, dinitusian surat Rom bidu na palimahon, mamukasan ayat na perjulu, rodi ayat na palimahon. Sokonom madirok disi. Asa dong dipetori hita dalan haporsyaon, mardami mahita doho debata, marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus. Las marhiti-hiti ibanado saud masuk kita tuasi ni roha, hajunjungata nuaing daran haporsyaon, jala taparhatua dudirita, marnikot hasangapon ni debata na itahirimi. Alay lumubi isianidope, ay hitahalas sodo ng akahaporsuhon, alataboto, dihorhon haporsuhon nido habengeto ni roha. Jala dihorhon habengeto ni roha ido hatawon, jala hatawon nido makorhon pakirimon. Alay, dang namurak hita bahenon ni pakirimoni, alanunga diusihon tu baga sa rohata, holong ni rohani di bata, marhiti-hiti tod di parbadia, naung nilehon nai tu hita. Ido sahat na, hamwakarongan nagabi topik ni jamita di partanyakat tadi tikyo nima, di batata nasangap jala natipul. Hamwakarongan sa porsyaon, ia surat ni Apostol Paulus mandapot ton Huria Rom, di surat to 2 di tahun 57 Masehi, sian huta Korintus. Tarbarita do surat Rom, gabi iduk ni saluhut poda pangajarion, manang risalah teologi ni Apostol Paulus. Di surat ton Apostolido, surat Rom, laho bapotohon, songo dia sihol ni rohana, laho mandapot ton manang mangibati Huria Rom. Akum ni las jupang no di surat Romon pangajarion na marumang alus tuaka pangatusion na humurang di horong ni ahala Kristen Yahudi na siya mangetong sumurung hadiron na sida siyan akka na asing. Takas do di abotohon apostoli iya haluaw ni dada alan na mangulaho patik ay dang tuk patiki paluahon jolpa. Alay haluaw ni marharuan siya de bata sendiri, para si roha bununi, mida jolma pardusay. Asa ni roha ni de bata na sumurung ito, napatupahon dala pardingganan di jolma pardusay. Siya na mangalihon anak na nasasaday, tupur tibyon imatuhat ta Jesus Kristus, nang mati di hau pintor silangi. Iba na do di bata na sangap jala na tibul, nang jumadihon hita jolma, jala patupa haluaw na manotong di bagasan Kristusi. O mahamuak karungan, nagabi ujahatta, laho marsitutu madok mulyati, huhut mamuji guar itu hatta, nagukwaso, jala parasi roha buluni, di batana sangap, jala natipuli. Hamuak karungan, dinang sedilili kita gabi Kristen, pohado pakilalaata. Lasto roham ng gabi Kristen ko, sa ato di bagasan no bason, manang na biasa-biasa do, pakilalaan mo, nakpenong gabi Kristek ko. Molutungpe ng lilik kita gabi sa hala Kristen, mamuka siyan si hayate-hete hokta, alay, naing riko rajumata, pabuwa dang alanin tarsorhita gabi sa hala Kristen. Rajumata doy, songon sadasakap hatutuan ni di bata di ngurut taon. Asa, gabi Kristen pehita, siyan sakap, pamildito ni di bata doy, para si roha, midahita jol papardusa. Asagay partohap hita, di haluaun na siya di banay. Gabi taruli mahita, di asin ni roha ni di bata, marhiti-hiti Kristus tuhatay. Sa dapartikian naikon siya maliti honot taro, pabuwa nong gabi Kristik kita. Alay unang nga merik la si rohay,
Gaya itu kijang ni roha. Manang gaya mengarah tu kesombongan rohani. Aidang diajari hita akana porsiai, lahom manenganengahon, naron di ngurut taon. Manang manenganengahon, manang makakijakon, haluaon, nang tajakon di bagasan Kristusi. Sutong gaya besokon halak Kristus Jahudi, sokon namasa ditiki. Gariar tahi, patutorot taru dirita, jerupan di Tuhani. Ikor rajumat taru hita jalma pardusa, alai gabi yasdo hita diburi mudar ni Kristusi. Asa gaya paniak kita dihaluau na manotongi siala nang dipetori tuhatai hita. Gaya paniak kita dihaluau na manotongi siala nang dipetori hita di bagasan pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Hawa karongan nanaing taida siyan turpu jamitao nima na parjulu dipitori jala dipadame dohot debata marhiti-hiti mudar ni Kristus. Damang dainang dongan sa porsyaon dipitori manang dibenarkan ima sa dapat bahenan ni debata di hita jolpa. Wasa pola dipitori alus na ima ala pardusa do hita jolpon natamaho na uhuban. Takasong na tersurat di Rom bidu onom ayat 23 di dok ay upa tinuhor di dusa do hamatian. Alay, basa-basa ni dipatado hanguluan sa diling-diling na marhiti-hiti Kristus Jesus tuhatay. Dukon dipitori hita, jupakta mapardamian, duhot dipata, marhiti-hiti tuhatta Jesus Kristus. Siya ni talapati do, iya naselaw nai, tung matseholang do hita siya tuhatay. Sa ihir na adong do rura na matsebagas, mabahin dang boy hita paconok ko derita tutuhani ima alani dusay. Jala manang songon dia petabahin dang na boy hita paluhaw derita horan mangasahon bisuk ng gugutta. Tarsongon sa halak na lonong dibahin aik tung nasubudo iba na paluhaw derita siyan aiki iya so na pinaluan ni halak na asing. Asa songoni mahita jol mapardusay, dang adong gugutta na buhay paluaho kita. Tungusongo dia pe burjuta, tungusongo dia pe habadiyota, dang tuki paluaho kita. Manang tunga hapi tabahin, gaya pilihan si potongon, lahom manesa nasa dusatta, dang natarsesay. Alay, marhiti haror ni Tuhatta Jesus, na sumiyahon dirina, dihaw pinursilangi, gabedapotan hasesaan ni dusa mahita. Ima dala pamitoron na binahin ni dipata na badameho kita tuhot dipata. Nabaduaho nima dapotan asiniruha do akana porsia di Kristusi. Hamak karungan daksay holan gabi yasita siya dusa hinaruhon ni mudan ni Tuhan Yesusi. Alay dapotan asiniruha do hita marhiti haluaon nandilihon ni dipata. Jala tapar hatua do dirita, marningot hasangapon ni dipata na hita hirimi. Ia partikian sa di hari mahita marnida, jala makilala hasangapon ni dipata, ima ditiki haror ni Tuhan Yesus, diar na parpudi, laho manguhumi, halak na mangudu dohot na mati. Ima disurgo hasonangan ido, jupakta mo si hasangapon ni dipata na manotongi. Oma, naikon sihiripon niya kada porsiya di tunga-tunga ng guruda. Asa dapotan asiniruha do tutuhita na porsiya di Kristusi, jala dapotan hasangapon na nilihon ni dipata diya kada porsiya di ibana. Nabatuluhon ima dang namurak kita ala ni pakirim mo ni. Hamak karongan dang namurak, manang dihatan ni sa didok may tidak akan kecewa. Mulu sa totongdo akal porsyai di bagasan pakirimon dang namurak kita di si. Kita tidak akan pernah kecewa. Takas dua diro Apostol Paulus alay lububi siya nidupi ay itahalas sodo ng akahapursuhon ala tabuto di horohon hapursuhon nidu habengiton ni roha. Jal di horohon habengiton ni roha idu
hatawon, jala hatawonido makorhon pakirimon. Dengan sapursiaon ia ngalutaon, ia mangulu naikon menghadapi ragam di paraluan. Hidup yang harus selalu menghadapi beragam tantangan, penuh dengan perjuangan. Di sigano pertikian, hajok doragam niya kahawanoni, masa di nguluta. Lam tapajonok tutuhani, say lam marguguru huwason si bulis laho manggugay hita. Lam taparinggas, lam tapaburju na marbengkui, lam gudang ragam niya ka parukilon. Ragam niya kahamolon na margatisorin, so siya pamoto hatta. Tarsongon solu na mamulus galubang na mascebalga, sa olo do songon yung urutaon, nguro niya ka na porsiyay. Ujung na si pata lobos mahita, mabiar mahita, ganggudoro hatta, laho bang rupi ragam niya kasusaan na masa di dagulot taon. Ra, nga seta hapurjuhon martangiang, nga seta hapurjuhon na mamuji tuhatay, nga taparinggas na ro madapot ton tuhatay dito ang atongan ni huriyay, do maddoho ti ragam niya kapakobasyon do dinggan. Alay, nakpesongo ni, lamang gugudo, galubang ni portibyon. Hamwag karukan sa porsyaon, halat na porsya di Kristusi, danggay madili iba na mga do biragam niya kaporsuhon sa songo ni, ay siyala na martahad do iba na, di sa sudinay, gabi di horhon haporsuhon nido, habengeton ni Ruha. Buasa boy benget na porsyay, mga rupi haporsuhon, alus na ima, ala di hilala iba na, asin ni Ruha dohot padungan niyon ni Kristus na margugiuhon di bana. Urut ni didok Apostol Paulus do, di horhon habengeto ni Ruha ido, hatawon. Hatawon ima tahan uji. Ketekunan akan menimbulkan tahan uji. Ima didok di Alkitab. Asasian na benget mangadupi na korsuki, jupakta do hatawon mangadupi ragam niya kahamoloni. Jadi molutung pemanang adigan, maruan ragam niya kahamolon, ragam niya kaparukilon, ragam niya kahapursuhan, nakpula marasa kita disi. Ay ngadung hiya diadupi, jadi dia hamonakon Kristusi, ragam niya kahapursuhon, lubis yan natadupi di nguduton. Jala, marhiti-hiti huwasonay, nunga ni taluhon ni bana, huwaso ng huguguon ni portibyon. Asasoni mahita ka na porosya, makawanakon ragam niya kaparaluan dito ang atongan ni portibyon. Naikon itahalasod do, aka hapursuhon ni, alatabuto, di horohon hapursuhon nido, habeng ito ni Ruha, jala habeng ito ni Ruhai, makorhon hatawon, jala hatawon nido, makorhon, pakirimon, tahan uji, menimbulkan pengharapan. Tung toho si tutudo paduhan ni Apostol Paulus. Muludong tao jolmay, dia kana masa, dito ang atungan ng uruna, gabi lamar gugudo ibana. Arang matubu turuhana, babua, naikon marhamonangad do ibana, mga rubi sa luhut na. Hamwa karungan, tungrik ko si tutudo pakirimo ni. Dang marisuang ngulun na siya toktong marpakirimo tutuhani. Apostol Paulus mandok, dang namurak kita, bahinon ni pakirimo ni. Asa sa luhut na buhay tapakilahon, alanong nga di usehon to baga sa ruhata, holo ni Ruha ni dipata, marhiti-hiti to di. Hamakaruangan sa porsyaon, asa na yung manyan, sudi hita na porsyay, lamtakas mapanadauta, dohot pakaporsyota dito hatta, Jesus Kristus si Hokop, jala si Pangulo hitay. Jala takas manik korajumata, pabuwa di bata di bagas ang Kristus tuhatay, ima di bata na sangap jala na tibul. Danga dong di bata na sun hinagugu, dukon di ibana, jala holan di bagas ang Kristus ido, jupakta haluaw na maratongi. Asa ibana doon na mga lehon haluaw ni, dadaanan ni hadiriyota. Di batado na mamitori hita, asa daputan pardamaya kita, do tuhatay. Alam ni isa para nung tayo huton Tuhan Jesus dito ang atungan ng uruta si ganupari na yung matotong tugu haporsyota unang gangguro hatta lahamang ihuton ibana. Ikotoktong do tayo huton Jesus di bagas ang urut taon
Nakpiro ragamnya kagalubang ni hamolon. Nakpiro ragamnya kareherehe. Do ragamnya kapangitsahyon. Alay sa palanang tayhutto tuhat ta Jesus. Sonare marsugot haduan. Na kumanotong dihita. Makapursiyay huhut mangihutto ni bana. Manangaha pinamasa. Na iko sa tatong do disi tuhat tay madungani hita. Ido po sa iruhatta. Ala ni i. Soon akan ng majalo asin ni ruhai. Imahita na porsiya. Sa unang malupa hita, lah marsoba, jala mamuji warna na sunbadiyay. Dang paurako ni dipata, akan na porsiya di bana. Las taigot ma, marsitutu makaporsyay, tuhatha di bata Jehovah, di bagasan Kristusi, nasangap, jala na tibul, na marhuaso, jala na marbudiyay. Amin, martang yang mahita. Moliate madihuali Tuhan di bata para siruha ng metori hami, marhiti-hiti, panubusyo na penatupan ni Tuhan Jesus Kristus. Sa totong mapatugo haporsyon nami, lah makapanakon ragam niya kaparaluan haporsyaw di tuang-atungan ni Portibyon. Jala sa totong mapakiribog kami, di tuang-atungan ni ragam niya kamono ni, paso-paso hami dungani hami Tuhan. Parguguy hami sa luhut na, di bagas ang ulo namiyon asa manotok kami, di bagasan hasatiyaw mangihutto Tuhan Jesus ay huro di pata na saka permulia na tibul jala sun hinagugui. Piduji bagwar malay Tuhan di pata di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen.